Masih bersama Gudang Studio 60. Debasok kah? Masuk. Hidup di Gumine sing aneh-aneh madan sujati. Di Gumine tuah tongos irage singgah. Nyalanin karme tur ngai karme. Lekat melalui, mati masih melalui. Lekat kenya mine ulian anake tuwe merasa bahagia. Mati pengeling ini ulian merasa kehilangan. Di Gumine sing ade ane madang sujati. Upeti setiti preline lekat hidup mati. Ade suke, ade duke, ade lemah, ade peteng. Sube biasa lah mulai ketong. Sukane debes gede ngakak keliwat bahagia. Keto masih didukane debes sangat sedih ngetelang ye mate kanti mecece. Biase dogen suke duke jalanin dengan bahagia. Ngelasing ngelas tate bahagia. Karena bahagia itu sederhana. Syukurin dogen ape ane ade. Santai dogennya lekat melalu, mati masih melalu. Lekat kenyamine ulian anak ketua merasa bahagia. Mati pengelingine ulian merasa kehilangan.